Ыран ҫамрӑксен хӗллехи олимпиадин черетлӗ ӑмӑртӑвӗ пулать. Унта Чӑваш Ен хӗрӗ Лана Прусакова та хутшӑнать. Хальхинче фристайлӑн слоупстайл дисциплининче. Лена ку енӗпе Раҫҫейри чи вӑйли. Хӑйсен ӳсӗмӗнче ҫеҫ мар, аслисене те ҫӗнтернӗ вӑл. Темиҫе кун каялла ҫамрӑк спортсменка хав-пайп дисциплинӑра улттӑмӗш пулнӑ. Лиллехаммерта ку енӗпе урӑх спортсмен тупӑшмалла пулнӑ, анчах вӑл аманнӑран старта Ленӑн тухма тивнӗ.